Shiga hpe hkam madat la nga ai, tsawra nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga law. 2022 ning, November shata 28 shana shiga ni hpe, ngai Shari Christina na tishna dang madun sa wa na re. Ya na lu na shiga ni gaw, Myen hpyen gumshem dap ni Mawdaw hte lai wa ai kaw, KIA hpyen hpung ni bawm hte hkap kabaw gasat dat ai lam nga ai. Masat yan langai lu tsang, tara agyi majat wungkat yu hpawng galaw ai shiga hte laga shiga ni hpe na lu na re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap, KIA masat 9 dap ba, masat 6 dap dung ginra, Hpakan, Kalak Kung awai pat lam mazup kaw November shata 27 ya shana, hkying 8 aten hta Myen hpyen gumshem dap ni Mawdaw hte lai wa ai kaw KIA hpyen hpung ni bawm hte hkap kabaw gasat ai lam nga ai. Myen hpyen dap Mawdaw hpung ni gaw, dai jahpawt shanhte a hpyen dap kawng de na Mawdaw lahkawng hte shamu shamawt chyinglau yu wa ai kaw, bawm hte hkap kabaw gasat hkrum ai rai nna, hkala hkrum ai masha ni hpe shana hkying 8 jen aten hpyen dap kawng de bai nhtang lung mat ai lam shawng lam shiga kaw na chye lu ai. Dai jahpawt hkying 8 jen aten hta sha, KIA masat 3 dap ba, masat 15 dap dung ginra, Hka Wan Bang ntsa Deng 6 kaw mung, Hkamaya 437 hpyen dap kawn, Mawdaw kaba hte hpyen n-gun hpring hpring htaw nna, Sinlum Bum, Loi Je lam de n-gun jat lung wa ai Myen hpyen gumshem dap Mawdaw hpe, KIA hpyen hpung ni hkam bawm hte hkap kabaw gasat dat nna, Myen hpyen gumshem dap maga na hkra kala si sum ai lam nga ai hpe mung matut sagawn chye lu ai. Dai hpang shana maga, hkying 1 minit 44 aten hta Loi Je de na yu wa ai Myen hpyen dap Prado Mawdaw langai hpe mung, Law Dan makau Deng 11 kaw bawm hte hkap kabaw gap gasat kau ai lam chye lu ai. Ndai lam man Myen hpyen gumshem dap ni kawn hpyen n-gun jat ai lam, hpyen shamu shamawt ai lam ni laja lana galaw nga ai majaw, Myen hpyen gumshem dap hte KIA hpyen dap lapran gasat gala shani shagu ngu na byin nga ai re. Tara matsa magam dap kaw nna lit la hpaw sharin ai masat yan langai, Lawu Tsang tara agyi majat wungkat yu hpawng hpe Alem Bum kaw galaw ai lam chye lu ai. Ya na zawn tara agyi wungkat hpe hpaw da ai a yaw shada lam gaw, anhte Wunpawng mungdan kata hta tara ngu ai nga chyalu re, kaning re amu manghkang ni hpe tara rung kaw gara hku shawk shawn mai ai lam Wunpawng amyu sha ni chye da na matu, madung yaw shada let hpaw da ai hpe, tara matsa magam dap amu madu salang kaba Shadau Awng Mai tsun ai. Ndai wungkat hpaw ai yaw shada lam nngai gaw, anhte Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya i kata kaw mung e, tara upade ni nga chyalu re ai i, nga chyalu kata kaw i, tara rung kaw i, gara hku i shawk shawn mai ai, ngu hpe anhte nga chyalu re ai. Kaning hkan gaw, Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya gaw tara rung ni gaw upade n lang nga ma i, ngu jang, upade hku na grin nga ai asuya n re ting i, kawngsi kaw na i shapraw dat ai gaw, upade hku na i, anhte ahkang aya nga taw hte maren, tara matsa magam dap e jai lang lu na matu upade pungma 129 nga taw chyalu re, pungma kaba hku na i. Dai kaw na i, ndai kata kaw pungma kaji karan dat jang, 300 jan ba anhte nga taw chyalu re ai. Tara rung tsang hte tsang kaw i, anhte n hkawn hkrang ai re ting e, mungchying kanu kawa ni na hku na gaw lam hkrun nga hpe ma i, kahtap na i, tsun hpra dan mayu ai. Wungkat yu hpawng hta magam dap shagu na saw shaga da ai lit nga salang ni, hpung masha kanu kawa ni, tara agyi wungkat yu jawng ma ni hte wungkat sharin shara ni shang lawm ai re. Tara agyi wungkat sharin hkam la ai jawng ma ni gaw, ginwang ginjaw, tara rung kru na tara agyi yawng marai 29 shang lawm sharin la lu ai hte, wungkat hta tara agyi galaw ai lam hta madung jai lang ai sharin ginhpan manga hpe madung sharin ya ai lam nga ai. Masat yan langai tara agyi majat wungkat hpe shata mi jan hpaw sharin ai rai nna, du wa na ten ni hta mung matut hpaw sharin sa wa na masing nga ai lam, shi saw lap ya amying tang madun da ai. Wo Kachin Congress kaw nna woi awn galaw nga ai ramma hpaji shalat masing hku nna Super Cash Raffle gamchyam lamang hpaw nhtoi hpe December shata praw 3 ya shani Wo Kachin Congress Facebook page kaw nna ndau ya mat wa na re lam WKC magam gun ni kaw na chye lu ai. Gamchyam lamat hpe mungdan law law kaw dut garan ya nga ai rai nna, lamat hpe Washington DC kaw ginra ahkying hkying 9 AM kaw hpaw ndau na matu hkyen shajin nga ai re hte, WKSA Facebook page kaw na mung live shapoi nna, aten hpe mungdan langai hte langai a ginra aten ni hpe ndau ya na rai nna, dai lamang ni hta shang lawm mai ai lam, WKC ramma hte hpaji shalat komiti kaw ap nawng nga ai Sara Maran Htoi La tsun ai. Mai sa ya anhte ndai kamsham lam hpe mungdan law law kaw dut shabra ai i, mungdan law law kaw e dut shabra nna me e, anhte ndai Washington DC hta anhte December praw 3 ya i, praw 3 ya jahpawt maga, anhte hkying 9 hkying 10 hta anhte WKC Facebook Live hku na anhte ni gaw i ndau ya ai lam, anhte shapraw ai lam, hpaw ndau ai lam hpe anhte galaw mat wa na re ngu. Ndai lam lu da ai ni, anhte mungdan hte mungdan aten n bung ai le i, ga shadawn anhte ni ndai WKC Facebook Live kaw yu jang gaw, anhte page kaw ma anhte aten hpe ndau ya le, mungdan ngai hte ngai n bung ai le i, dai kaw e anhte ni aten ndau ya, dai kata kaw e shanhte ni mai la yu mat wa ai i, mai la yu mat wa ai. Hpaw na lam hte seng na gaw ya anhte dut shabra tawn da nga ai lam ni hpe, anhte code number jaw da ai i, country code ma lawm ai, anhte ga shadawn ya anhte Myen mung kaw nga jang, anhte Wunpawng mungdan kaw nga jang, anhte Myanmar hku na i, MR hpe anhte ni jaw da ai. MR code, ga shadawn Singapore nga jang, anhte Singapore na code le i, dai shawng na country code rau anhte ni, anhte lam ni hpe dut shabra mat wa ai. Jang gaw ndai country code hte mari da ai lam ni hpe anhte lu dut da sai lam ni yawng hpe anhte ni jahpan galaw nna, anhte ni Washington DC de sa dat na i. Washington DC kaw na she anhte lu dut da ai lam ni yawng hpe dai kaw e, anhte ndai drop box yu na i, ndai box kaw bang na me e, ndai manaw ya na i, hpaw ndau ya na lam hpe anhte ni galaw mat wa na re. WKC kaw nna ramma hte hpaji shalat ai masing hpe madung galaw nga ai hta, hpaji hpe tsawra let shakut mayu ai, yakhak nga ai ramma ni hpe madi shadaw nga ai hta grau nna, dam lada ai hku hpaji masing hta madi shadaw lu na matu galaw ai re majaw, kumhpaw kumhpa hpe madung tawn ai hku n myit ai sha, hpaji hpe shalat ai masing hta alu bang shang lawm ai hku nna, jawm shang lawm pawn ba ga nga nna mung shara madat san ai re. Ndai galaw gaw mi sha tsun ai hte maren anhte gaw amyu hte mungdan hpe gaw gap ai lam hta hpaji gaw npawt re ngu hpe anhte kamsham ai hte maren, anhte ni yawng e shang lawm lu na ahkaw ahkang hpe mung anhte hpaw hte maren anhte jawm galaw ai ladat langai mi rai mali ai. Rai jang e, langai mi grai ahkyak ai lam tsun mayu ai lam gaw, anhte amyu ni a mungdan hpe gaw gap la mayu ai, anhte amyu hpe hpaji gaw gap la yang, manang ni sa gaw gap ya na n re i, anhte nan anhte shakut ra, anhte a hpaji hpe anhte gaw gap ra, anhte mungdan hpe anhte gaw gap ra. Yan jang gaw, anhte manang langai ngai hkye la madu hpe la taw na hku n re sha, anhte langai hpra shang lawm ra i, dai re ai majaw gaw, anhte langai hpra anhte shang lawm ai hte anhte mungdan hpe gaw gap ga, nga jang gaw, kaning re lamang ni hpe she anhte mungdan gaw gap na i, nga jang gaw, hpaji lam mung hkum tsup ra ai, kaning re anhte gaw hkum dingnum anhte hkum tsup ai shaloi she anhte rawt jat ai mungdan, anhte a shim lum ai mungdan de du wa na re. Dai majaw gaw, anhte ning re lami laman hkan e mung, hpaji hpe shalat ai lami laman hta mung, nang ngai yawng shang tsap ra. Dai re ai majaw gaw, anhte ndai lepmat ni hpe anhte mari mat wa ai shaloi mung, anhte kumhpaw kumhpa gaw lu na re, n lu na re ngu dai hpe madung tawn ai hku n re sha, ngai nan mung ndai amyu hte mungdan i anhte amyu sha ni a hpaji shalat ai gaw gap ai lamang hta, ngai nan mung shang lawm lu ni ai, ngu ai hku na, arawng la ai myit hte i, dai hku na myit masin hte anhte ni gaw shang lawm ga, ngu na ma ga saw mayu ai. Kamsham lam hta country code gaw ahkyak madung rai nna, ginra mungdan kaw na hpaji masing hta shang lawm kamsham ai yawng gaw, ahkaw ahkang marin sha hkam la lu na rai nna, kamsham awng lamat ni hpe grand prize hpe US dollar 5000, second prize hpe US dollar 2000, third hpe US dollar 4000 hte US dollar 100 manu hte bung pre ai kamsham kumhpa hpan hkun hpe hkyen shajin da ai lam chye lu ai. Ndai kamsham lamat ni hpe November shata 3 du hkra WKC a Facebook page kaw nna dut shabra ya nga ding yang re lam hte mari n-gun jaw mai ai lam chye lu ai. Sammung Dibaw mare kaw hpyen koi yen nga ai Hpyen Yen mung masha ni, n-gu lusha hte lumbu hpun palawng, nba ni hkyak hkyak ra kadawn nga ai re lam hpe, Hpyen Yen mung masha ni kaw na chye lu ai. Ndai Hpyen Yen mung masha ni gaw lai wa sai November shata 25 ya shani hta, Sammung Dibaw Kungta, Huna mare hte Kungpin mare makau kaw Myen hpyen gumshem dap hte SSPP, SSA ni gasat gala byin ai majaw, mare kaw n mai nga wa nna, Dibaw de hprawng yen wa ai lam mare masha ni kaw na chye lu ai. hprawng yen wa ai mare masha ni lawt malawng gaw, hkum lawt daw sha hprawng yen ai rai nna, hprawng yen wa ai mung mare masha ni mung, marai 500 jan ai majaw, n-gu lusha hte lum nba, lum palawng ni ra kadawn nga ai nga nna, Hpyen Yen mung masha ni tsun ai re. Ya ten Hpyen Yen mung masha ni Tibaw Hpunggi Jawng wang kaw gan nga taw ai rai nna, mare de mung shani shagu dingyang hpyen shamu shamawt nga taw ai majaw, mare buga de galoi she bai lu wa na re n chye ai, hpyen yen ai aten galu wa yang, na wa yang gaw, nga shara lusha grau na yak hkak wa na hpe mung, myit tsang nga ma ai lam matut tsun ai kaw na chye lu ai.